leisi te wi de nanga makandra, na aksi disi e kon na fesi, san e tai wi fu kan de nanga makandra èn bondru. Sranan abi difrenti kulturu, èn e gi wan prisiri firi fu si fa wi e libi na kondre nanga makandra. Un no e fuka fu makandra. Un m'ma nanga un p'pa leri unu fa un mus lespeki makandra. Sranan no abi na wan presi gi san wi e kari rasisme. Un mus tan lespeki makandra kulturu. Grontapu e wakti èn den si fa ini Sranan nanga den difrenti kulturu wi e libi èn de tapu wan lespeki èn prisiri fasi nanga makandra. Wi e verdraag fu makandra èn a verdraagzaamheid de tumsi prenspari ini a kondre. A no bo de wan bun tori efu yu m'ma noso yu p'pa bo leri yu taki ei, yu mus de skowtu noso afrontu tra kondreman leki yusrefi. Omdat kande den no gersi yu, den no e denki leki yu, noso den no e taki leki yu. A no wan bun tori. Abi lespeki gi san wi e kari naastenliefde. Leri lobi èn leri lobi makandra. Èn toch wi e si èn leisi tapu onder andere social media fa sma de ini a libi makandra disi, den e temre a regering. Fa Mirma lontu a regering, den e temre den. Èn den e temre den, a no pikinso, den e temre den fu tu sensi. Yu e kiri a kondre te yu e tyari yusrefi tapu sowan fasi. A no wan bun tori. Son leisi den e du wan lo ogri sani, san di de e feni presi onder vals nen tapu social media. Den wan di e suku fu prati wi, fu tyari bruya ondro wi, mus sabi dati den e vernietig densrefi, ma ook a kondre. Mama nanga p'pa, sabi yu frantwortu èn sori, leri yu pikin bun sani, lobi yu kondre, taki bun fu yu kondre, kon un naki anu kon, kon un wroko èn seti kondre Sranan. Tan power, ala den topsporters ini Sranan san e meki muiti, san e sori èn e meki muiti fu poti Sranan bun tapu na bigi grontapu karta. Èn den sori grontapu taki Sranan fraga abi ook tu wan bun presi. Famiri, leri lobi yu kondre. Lobi mama Sranan.